Duitnya, Bang. Iya, Bang. Giliran lu susah, lu ngemis ke bawah. Iya, Bang. Saya tahu. Giliran gua tagih lu Iya, Bang. Setan. Halo, Ampun, Bang. Jangan, Bang. Nyusahin gua aja lu. Iya, Bang. Ah, lu. Eh, Ampun, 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 Bang. Lu mau bayar? Iya, Bang. Apa bagaimana? Iya, Bang. Saya bakal bayar, Bang. Cepat ya. Bang. Ampun. Kebanyakan janji. Iya, Bang. Saya tahu, Bang. Saya minta maaf, Bang. Saya bakal Lu bayar. mau? Kuping lu gua putusin. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Apa lu? Hei. Kenalan enggak? Ya, gua. Udah lama gua tungguin. Gue denger. Nyohor bener nama lu. Eh, timbang nyohor, gua kagak pikirin. Soal lu kayak gini, lu nyiksa orang, lu bakal berhadapan sama gue. Si. Urusan lu apa? Lu bilangin sama lu. Jangan sekali-sekali lu nyiksa warga. Peduli setan. Gue kasih tahu. Ini kawasan Marunda. Semua di bawah kekuasaan Baba Hong. Eh, ini Marunda kagak ada yang berkuasa. Siapapun berhak hidup di sini. Dul, Bang, bocah unyuk begini, kagak usah dikasih lama. Lu sikat. Tenang, Bang. Halang-halangin jalan kita, Bang. Dia nggak tahu kalau kita anak buahnya Bang Mandor. Jadi lu mau tes gua? Lah, ayo. Jadi. Bang, Hah? ini urusan saya, Bang. Ya, Bang. Abang. Dul, Bang, pentil timbun mentil begitu, Bang. Coba ke satu. Ini nih. Eh, kenapa lu, dong? Urusan aja. Lu hadapin. Eh, Bang. Jangan mentang-mentang punya kumis sama jenggot. Abang bisa semaunya. Bang nih, Bang. Saya makin temennya Bang Ronda. Lu mau apa? Eh, Bang. Kaos oblong warnanya putih. Sobek tengahnya kena gelar. Abang punya ngomong kudu hati-hati. Ntar air robek, abang. Eh, gondrong. Apa, Bang? Kalau kau tuh sobek kena belati, lu buang ke tengah kali. Dari tadi lu berbadan kagak ada bukti. Gua pengen lihat segede apa lu punya nyali. Eh, Bang, Bang. Yang gede maju Bang. Dia bukan tandingan lu. Gue tandingan lu. Dari tadi gua udah tungguin lu buat pejabat. Hah? Hei, lu. Lu lihat gua punya bayaran. Oh, lu mau main golong sama gue? Kagak ada yang mesti sain. Jadi? Hah? Hah? bener-bener hasil kerja saya, hasil keringat sendiri. Bener, Mak. Kagak. Gua nggak percaya. Masa lu mau ngelamar si Ipre pakai harta boleh ngerampok? Eh, siapa bilang? Sembarangan, Lu kasih tau nih. sembarangan. Mak, kasih tau, Mak. Lu bener. Ngerti banget lu. Apa ya? Itu hasil keringat saya sendiri, Mak. Kalau emang nggak percaya, Mak tanya sama Bang Mak. Lu kenapa beruang bawah? Eh, oh, jangan demen dulu. Ini, ini kerjaan kan hampir kelar. Ayo. Ada tampe-tampenya dong. Oh, beres. Eh, kalau perlu, gue tiap hari di dapur coba mau. Saya nggak apa-apa deh. Bengep-bengep tiap hari. Eh, bentar. Lu, gue tambahin gaji. Sekarang lu makan enak. Gaji. Bang, gaji nambah bang. Gitu. Sekarang lu makan dulu. Gue udah masak yang enak-enak. Mau apa? Iya. Yuk, ayo. Kita makan dulu. Makasih, Pak ya. Wah, kita ngumpet ya. Ayo, mau tahu bang apa? Bang ketemu juga sama lu akhirnya. Mau minta tolong. Ipe. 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 Iya, itu kenapa? Ipe diculik. Apa anak buahnya Bang? Wah, kurang ajar. Main. Nyerang, nyerang. Kagak bisa gua hantupin. Bener, Bang. Yang udah nyolek kita. Bakalan gue bikin mati orang. Setuju, Bang. Ayo kembali. Ayo main. Ayo. Jadi mah. Gua mau. Siapa? Lu akhirnya datang juga. Hai ya. Eh, lu maling. Lu pulangin harta kowe. Ah. Eh, yang gua ambil dari Raja Runtuh, itu kan belum punya warga. Hah? Sekarang lu bener-bener makin gila sama gua. Kayak. Mari deh. Nggak ada urusan sama lu. Hah? Kalau mau apa IP, hartanya lu pulangin dulu. Oh, Kayak. lu mau nyoba gua? Hah? Hah? Lu mau ngabisin kesabaran gua? Kayak, oh nggak takut. Ah. Gua beri. Ah, ayo, ayo, ayo. Tunggu dulu ya. Nggak bisa nyantai dikit. Ini dia, ini dia. Halo, gua enggak. Gua minta IP lagi. Kagak bisa. Oh, kalau lo mau IP balik ame lo, hah? Lo balikin dulu tuh hartanya bapak lo. Ah. Kagak ada urusan. Eh, kemarin-kemarin gua masih ampuni lo. Tapi kalau udah urusan IP, nyawa gue jadi taruhan. Oh, jadi lo mau ngebelain ketemenan lo? Hah? Eh, Ronda, tinggi-tinggi batang kelapa. Hah? Ditiup angin kagak bakalan doyok. Kalau lo mau belain si IP, lo langkain dulu nih, mandornya bapak lo. Siang-siang naik kuda, di tengah jalan gue liat mundur-mundur. Nih, gue ronda dari Marunda. Kagak bakalan gue mundur. Gue ngeliat lu, gue maafin laki lu. Tapi lu jagain. Sekali lagi dia kayak gini. Bukan laki lu aja yang gue penggal palanya. Lu gue belah-belah. Hah? Berhenti lu. Baru. Makasih, Bang. Terus ini saya bang. Sini lu. Iya. Bang, ya. Buruan lu.